Herebiro habinabishatu hebyo kwezi ukwi11 omwaka ogu ahari White Horse Inn Kabale niwo Job Namanya alikuja kwanajaguza emyaka 12 y'ebintu ebyakozire ahabwa amakuru ahamwe na nebindi. Ogu akozire habintu bitari bimwe na bimwe ebirimo okukora aha radio okwandika amakuru okuba MC otireho na nokutere byoma. Ogu nagirangu naija kuba najaguza n'abanywani be kandi muri ebi harimo na nebintu bakwija kora okugaruriza abantu na mnonga abo abatari kwebasa. Job Namanya akwatanise n'aba White Horse Inn Kabale babasize kutayiraho omwanya ogwa Chikunjil Culture and Community Development Building oguri kushangwa omuri Kabale Municipality aho abantu abari kutura n'obulemu ahambiri yabo babasize kuhibwa ebintu ebirime byo kurya hamwe na nebindi byo kukozesa omirimo ya butosha. Job Namanya nagirangu eki nakikora ko muringo ogwo kugaruriza abantu ogwo ari kujaguza emyaka 12 eyasya omakuru ahamwe na no music. Kumbire nishitama ndi kuchondoza Namanya hari abanywani banje abari kutura mu njeji abakubasa kuremwa kushika kuriya ayindiro mukoro. So nagirangu reka tubakikeho tuboreke rukundo tubaretere kacena kinji akutwine kugira ngo nabo twantwesima ngo bundi ruhanga tubasise kuraba bo mu myaka egiona turukora turi no kuhereza abantu na nabanywani bita bino burema mubiri. Jackson Twijuche ori front desk manager wa White Horse Inn Kabale nagirangu abatimuye bakareba bwatago obwabire buri ahari Chikunjiri. Nagirangu obwahati nibija kukora reports eri kwemalirira barahereze mukama wa hotel okugira ngo base kujonjerayo ko muringo gumwe ogwo kushakira abantu abari kutura n'obulemu ahambiri yabo kubarije kushanga ngo nekintu ekitari kutahataho mu programs za government ezo kuyamba abantu. Twashemererwa kuba mu mwanya ogu nito kujaguza na Apuri omucyayesere Apuri experience emyaka 12 yamara omuri Kabale ariko rengana kurunje na White Horse Inn kataka tunjire conflict na media yona kandi na organization ya journalism. So mbwene bo mwijana cyayoreka ngo ejo ni rukundo y'amani iroreka mu mwino mutima go kumanya abarema niki aza wakunda omurema nayo nekintu kirizira mu migisha eyiwo taramanya abo urabotaramanye cyamuremeza. So nabwecho umuntu orakunda umurema nywende bagaryo umuntu w'amani. Samari nitwe ori LC3 chairman wa Kabale Municipality Central Division nawe hayorekiro kwatwaho ari kugira ngo ashemerire kubaho mwanya ogura base kora nabwanyuma gukayambaho ahakurakuranisa entaranta promoting ebichoncho ebitwine nekintu chaman kandi okuja kwa Apuri nabanywani be na partners be ka White Horse Inn nabandi no kongerera kuhamesiriza ngo omumbera zitwena nko kuturi kiratubasa kututeresa engeraki entambwe twayikiriza kolesa ebichoncho byitu. Umukoro ogwa Job Namanya ndwija kwaguriho ebintu nyamwingi ebiriho kushemeza abantu abeshongozi ahamwe nebindi binji.